gecede namus kayma, gözümde ot oymagan, karşıga kanattara, her yerde kataymagan, 5 yaşar balası da attan deb at oylagan o. Қазақ елі, біріншіден барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Бұл жеңіс барлық Қазақстанның жеңісі. Шын жүректен құттықтаймын. Үлкен рахмет, үлкен алғыс білдіремін. Мына Ташкентте мен ойлаймын, бұл негізі бірінші рет сондай чемпионат мейірі өтіп жатыр. Әлем чемпионаттан ешқашан болған жоқ. 4 алтын алдық біз. Тарихымызда бірінші рет сондай нәтиже. Сондықтан барлықтарыңызға үлкен рахмет. Жанкүйерлер, көп жанкүйерлер Қазақстаннан келді. Оларға алғыс білдіремін, үлкен рахмет айтамыз. Федерацияның атынан, біздің командамыз атынан үлкен рахмет.